Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah ngalih hari tu dipunka enggau Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pengangkut Sarawak, MOTS, deka neruska program subsidi tambang bas sebaka seringgit ungkup takah pejalai kurang ari 40 kilometer nyentuk taun 2025. Nitihka penerang berita dikeluarka MOTS kena Hari Dua, perintah udah mutus deka ngaga tungkap baru pejalai program subsidi tu ke alai operasyen bas semina deka ngaul pejalai enda ngelui ari 40 kilometer bebida enggau pejalai program sebedau tu. Kena 26 Disember 2023, MOTS ti udah ngangauka semua 11 serikat bas ngetu-ngetu ke beoperasyen di Kuching, Sibu, Serikai, Miri enggau Bintulu ngambi madahka model baru ungkup program subsidi ke udah dikemendar enggau dipesetujuka perintah. Penerang gaya pejalai enggau taga bas ngetu-ngetu udah dibantai ngagai serikat bas ngambi dikenukuka sida lalu program baru tu deka belabuh 1 Januari 2024, ku iya. Ba penerang ke sama madah program nya udah meri pemaik ngagai rayat kelebih agi raban B40 kenyau ari dipejalai kena Mei 2020 lebuh penyampau penumpang nambah 75% ari taun 2021 nyentuk 2023. Pukul rata penyampau penumpang udah nambah ngenyit ari 209,055 sebulan ba taun 2021 ngagai 364,725 sebulan taun 2023. Kadar cas seringgit dibayar pengguna nya endang patut endar kelebih agi berundingka ekonomi kemaya hari tu, ku penerang nya madah baru. Iya nerang Perintah Sarawak nengah MOTS deka terus naka ulih ngemanah enggau ngerembaika servis bas ngetu-ngetu di negeri tu. Berita udah tu, Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong Dato Ding Kuang Hing udah ngatur pejalai ngabas enggau matau projek Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, di SK Rentap Sungai Maron kemari. Projek nya dipejalai di baruh kuasa Opis Parit enggau Enteli Ai, DID, bagi menua Serikai iya nya nyeleti penyikap perengkaguna SK Rentap Sungai Baron ngena ungkus projek penyampau 100,000 ringgit. Lebuh dirandau, iya minta raban sekula nya seruran meri kerejasama ngagai raban kontraktor sekumbang projek nya dipejalaika ila. Seraya Kepala Pengajar SK Rentap Emilda Lawrence Tili chukup beterima kasih ngagai Perintah Sarawak ti betatika peminta lalu ngemendarka belanja projek RTP dikena nyeleti entepan entukar sekula enggau nyemin jalai besai ngelawa sekula nya. Dikena nambahka pengelantang ba sekula nya, iya mega minta ngambi nyeleti langkau jaga sekula ke udah repuk. Berebak enggau nya, Dato Ding Huang Hing ngarapka mayuh agi belanja projek RTP dikemendar ungkup Sitam Radung ba taun 2024 ari Perintah Sarawak betuaika Premier Sarawak Dato Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg. Seraya berita di Pusa, gaya rampa dataran Temenggung Kadir di Pusa deka berubah pengudah endur nya diangkat nyadi palan dagang temuai ba taun 2024. Ku Adun Beting Maro Razaili Gapur entara ke diperambu dia baka ngaga tebing ai beungkus 26 juta ringgit, balai besai bedandang enggau balai futsal mit bela beungkus 3 juta ringgit. Kelimpah ari nya ku iya sama diperambu ngaga Taman Rekreasyen Temenggung Kadir Tasik Mini ke ngena ungkus 3 juta ringgit, kios dagang ungkup pedagang menua nya beungkus 1.3 juta ringgit, Pak Lan Pengelantang Komuniti beungkus 2 juta ringgit enggau nyeleti Stadium Beladin ngena ungkus 4 juta ringgit. Iya bejaku munyi nya rambau pengerami makin lemai ngenang jasa Karnival Beting Maro KBM 2023 di Dewan Alamin Baladin Pusak kena Hari Satu. Ko Razaili madah baru KBM nyediaka peluang ngagai bala pedagang menua nya ngelakuka produk sida sereta ngiga penatai pemisi tambah ke alai pengawa ngatur karnival sekali tu diisi enggau bemacham program enggau aktiviti ke narit ati dikena matak mayuh agi pengusung kia. Kitai nguyang ngagai berita di Kapit. Projek ngaga pasar baru di Kapit benung rancak dipejalai nitihka taga. Projek ngaga pasar ngena konsep pasar basah enggau rangkai nya udah dikemendarka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg lebuh pengawa ngelancharka Gabungan Parti Sarawak GPS Zon 11 di Rumah Robert Ngumbang Nanga Sebatu Kapit ba taun 2019. Nya dikena nangkup peminta enggau endur ke lantang agi ngagai bala pedagang asil betanam betupi ke majak nambah lalu nyau nyungkak ekonomi dia tumbuh. Projek Pasar Basah mega disadang tembu taun 2024, kelai nya ulih mutarka penanggul sekut ba Pasar Basah ke diatu. Datai ba berita ke penudi ngalih hari tu. Pemutus Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM nganjung 1108 pengajar baru gawa di Sarawak meri pengelantang ngagai Opis Pelajar Negeri Sarawak JPNS. Inisiatif nya tentu mantu ngurangka penanggul suntuk pengajar ke chukup raya di negeri tu ngelama tu. Ari penyampau nya, 422 pengajar deka dianjung ngajar di sekula primari seraya 686 da pengajar ba sekula sekondari berengkah ari 28 Disember tu. Pemberita Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi nanya timbal penemu ari mensia mayuh bekaul berita manah nya. Bagi pendapat kami, baguslah kementerian untuk bersetuju untuk menawarkan seramai 1,000 lebih orang guru untuk di Sarawak tu. So mostly dan semua orang kita tahu yang Sarawak tu mempunyai banyak kawasan pedalaman. So mostly sidak pedalamannya memerlukan pendidikan awal kanak-kanak. So baguslah siapa ada guru yang banyak dan boleh ditempatkan di tempat pedalaman. Bagus juga lah sidak Kementerian Pendidikan tu yang menempatkan 1,000 lebih orang guru tu di Sarawak. Kami rasa benda yang akan meningkatkan kualiti pendidikan di Sarawak tu. Kami rakyat Malaysia, khususnya dari Sarawak, ingin berterima kasih kepada Kementerian Pendidikan kerana telah menempatkan 1,000 lebih guru di Sarawak tu. Naka tu dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu bulai aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Ngujungka buletin enggau Vision Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi yang amat berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.